por fin, ante el castillo. Un día, un esfuerzo formidable, defendimos en lucha contra el muro, siendo tumba de bravos capitanes. Fernán Pérez, los Espí, los Guzmanes y otros 100 y otros 1000 que sucumbieron por su patria, por su Dios. Hechos leales que ante la enseña de Jesús bendito prodigaron por él ríos de sangre. Por su heroico valor, por sus proezas, que el mundo ha de juzgar como inmortales, la patria de Pelayo y de Careto va siendo libre, religiosa, grande. Fortuna sonríe a los hispanos, Alfonso el sabio y el invicto Jaime, victoria tras victoria en ambos reinos, Castilla y Aragón deben ensancharse. Loado sea Dios, que al fin piadoso el triunfo nos otorga en los combates. Y el crimen de la cabra, don Rodrigo y el infame Julián viene a la bolsa. Desalentado el moro, tal vez pronto del África trasponga los umbrales. Y el poema que empieza en Coadonga, hagan los cielos que al momento cabe. Llegamos a los muros del castillo, cumpliendo lo que manda el rey don Jaime. Secuaces de Mahoma, saratanos, salid a las almenas y escuchadme. ¿Qué quieres? ¿Qué es lo que pides? Soy español. Di a tu alcaide que un caballero cristiano, honrado, noble y valiente quiere hablarle y le demanda que al instante se presente. Pues que con torpe arrogancia y un tono insolente que niegas al enemigo que supo vencer tus huestes, sabe bien que tus mandatos desprecio cual se merecen. Avisa moro al alcaide guardador de ese fuerte. Avísale y mi paciencia no agotes con tus sandeces, pues es tal el poderío de mi rey que cerca viene, que si tardas a la seña que esperando están sus huestes, cual río que inunda y trepa del valle al monte, torrente será la hueste cristiana, que sin bajaros de ese fuerte, los arrollados y vencidos os veréis rotundamente, sin que quede un moro vivo para remedio de infieles. Brío, bastas. Basta y sobra. Para cortar, si me ofendes, toda lengua viperina. ¿Cuál es la tuya? ¿Me entiendes? Avisa, no te detengas, que obedecer te conviene. No entendemos.
Un poquito. ¡Silencio todos! Cristiano, ya en tu presencia me tienes. Yo soy Acem, el terrible, fiel alcaide de este fuerte. Yo soy por quien tú preguntas. Yo soy el que nunca teme. Y ni voces ni amenazas vencerán mi duro temple. Despacha pues tus encargos, pero del modo más breve. En nombre del gran monarca, del gran rey de Aragón, en nombre del siempre invicto Don Jaime Conquistador, asombro del universo, gloria del suelo español, rey de Valencia y de Murcia, de Mallorca en conclusión, y conde de Barcelona, hoy te digo: ¿Qué quieres? tento escuchar que el caso pide atención. En nombre del rey Don Jaime, a pedirte, moro voy, las llaves de ese castillo, en donde el rey de Aragón, de su estandarte, las barras quiere que al salir el sol floten a los cuatro vientos sobre este antiguo piñón. Desde Gata a Cap de Creus, todo obedece a su obra, pues por todas partes triunfa su genio conquistador. Siguen 100.000 guerreros que por su ímpetu y valor al decir ¡Desperta, Pardo! ¡retiembla el suelo español! Dominamos en Vizcaya y allá en la casa oscura, y es nuestro todo el espacio que abarca de aquí hasta el pueblo, por lo cual fuera locura negar cada reliquia. Así es que, juzgando indigno de su alcurnia y su valor, atacar ese recinto que amparos presta honor, me envía para deciros que os rindáis sin dilación, dejando hacienda y vida, libertad y hasta honor de quedaros en España si os place el suelo español. Es tan noble y liberal el monarca de Aragón que hasta permite y consiente las creencias en tu Dios. Esto, dicho en son de guerra, vendrá cualquier turbión si faltáis a su mandato desatendiendo a su voz. ¡Ay de vosotros infieles! ¡Ay si empeñada la acción resuena el despertaferro del almohadero! ¡Polvos serán vuestros cráneos, que las barras de Aragón son martillos al empuje de Jaime el Conquistador! Gente, queréis reciente y escarmentar, vive Dios, podréis en cabeza ajena en la presente ocasión. El pueblo de Benachar, que resistir pretendió al empuje de las armas de los hijos de Aragón, destruido y arrasado hace 2 días quedó.
y su fresca y sana fuente, rendía regador de los briosos corceles de los soldados. Pensad que a la media luna la nuestra cruz eclipsó, pues la verdad solo existe en mi santa religión. ¿No sabéis que al mundo entero preside la cruz? Y es el sol de la fe y del amor santo entre los hijos de Dios, que son todos nuestros prójimos, sin que exista distinción de raza, lengua, cultura, ni de pueblo, ni color. ¿Y dónde está? ¡Que no veo! ¡Esa cruz! Pensando estoy que aunque alardeáis de sabio, vivís en completo error. La cruz está bajo el signo de la derrota. La cruz rige el universo por ley de la creación. Una cruz, un meridiano, forma con el ecuador. Y esta es la verdad del mundo que os negáis a aceptar vos. Porque creyéndoos muy cultos, ¡pic! Sois de error. Nuestra fe es la del cristiano. Fe que es luz, y al corazón que ilumina por la recta nos conduce hasta Dios. Sin la fe cristiana, el mundo se abisma en la perversión y el mal triunfa sobre el bien, olvidando al Redentor que dio su sangre y su vida buscando la salvación de todo el género humano, obra de divino amor. Este amor es el que irradia la cruz del Hijo de Dios. Cruz que es signo piadoso de mi santa religión. Por un mundo de justicia y de bondad, de santo amor, bajo el signo de la cruz, lucharemos contra la voz de mi rey Jaime I, del gran reino de Aragón. Ceded, por tanto, el consejo. Cese vuestra obstinación. Y ese fuerte y esta plaza, entregadlos. El honor no se humilla ni resiente si es cierta la bendición. Piensa que si abrimos lucha, no habrá cuartel ni de Dios, y moriréis si no ofreces pronto capitulación. ¿Ya acabaste? Ya acabé. Tus alardes de valor desprecio cual se merecen en la presente ocasión. Entregarte yo el castillo, torpe ha sido, voto al sol. Si tú pudiste creerme capaz de tan baja acción, humillar ante un cristiano, mi cerviz altiva yo, todo el odio de mi raza flamea mi corazón. Y aun sabiendo que esta lucha me pierde, es tal el rencor que abrigo contra el cristiano que no accedo a tu razón por el placer de morir matando cristianos hoy. En nuestros pechos alienta el no extinguido valor que el joven Abdelrahman hasta la Francia llevó. El heroísmo y la fuerza que el gran Jedibe Almanzor
mostró invadiendo Galicia y destruyendo León. Los Táriz, Musa, Alagel, Yusuf, Alcama, Alahor, de los nuestros fueron honra, de los tuyos perdición. No temo, pues, a ese Jaume que llamáis conqueridor, pues si algunos pueblos tiene bajo su dominio hoy, habrán sido arrebatados por astucia y por traición. Pues no puede en modo alguno tener cabida el valor en el pecho de un cristiano, puesto que ya no sois. ¡Corre! Ve a tu monarca que ataque pronto, veloz, que Hacem, el jeque africano, le juzga indigno. ¡Ingrato y sin corazón! ¡De mi rey! ¿Así habláis vos? ¿Así agradecéis vosotros las bondades y el favor que os dispensa el rey invicto? ¿Qué clase de hombres sois? Los favores de tu mano, insultos para mí son. Y ten tu lengua maldita, pues si no hace de quien soy, que no podrán detenerme los deberes del honor. Entregarte yo el castillo que tanta sangre costó a nuestros antepasados. No ha de ser, pues tengo honor y me sobran aún arrestos para mostraros quién soy. No esperes de mí, cristiano, tal villanía y baldón. Y si tal como a la lengua dan rienda suelta al valor, venid pronto, y aquí estamos convencidos de que sois valientes en la palabra, pero en la batalla, ¡no! Y así la bestia galena, con placer y con fruición, ¡ha de beber vuestra sangre si tan temerarios son! ¡Infame! Ya la paciencia por completo se acabó. Y sabed que cuanto dije, dispuesto a cumplir estoy. Por última vez, te ofrezco la paz. ¿La quieres? ¡No! ¡No! ¡Guerra, pues! ¡Guerra al exterminio! ¡Guerra inaudita y feroz! ¡Guerra sin cuartel ni tregua contra tierra y